Aotea! He pārekareka ki a mātou ko ōku hoa te tākaro ki rō wai. Anei he momo pāpuni wai. Anei ngā rauemi. He papa puare, kia toru ngā rākau pāhuka, kia toru ngā kōrere wai, he niho here, he pātara wai. Tuatahi, herengia ngā rākau pāhuka ki te papa puare mā ngā niho here. Whakawhitingia kia hua mai he āhua hanga pai. Whakaurungia ngā kōrere ki te pūare a ngā rākau pāhuka. Āna, ka pai e hoa mā! Kimihia he wāhi pai mō tō hanganga. Ā, riringitia he wai ki ngā kōrere. Mātakihia ki hea te wai rere ai. He pai tēnei mahi mō te rangi werawera. Ka mau te wehi e hoa mā, kia ngahau te mahi! Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot com.